que je te parle ce soir, te verrai-je? Je sors de la chambre de mon père, il va mieux. Le médecin nous a dit qu'il était sauvé. Il m'a reconnu, il m'a pris la main et il m'a dit de ces terres étranges qu'il a depuis qu'il est malade. Est-ce toi, Péléas? Tiens, je ne l'avais jamais remarqué, mais tu as le visage grave et amical de ceux qui ne vivront pas longtemps. Il faut voyager, il faut voyager. C'est étrange, je vais lui obéir. Ma mère l'écoutait et pleurait de joie. Tu ne t'en es pas aperçu. Toute la maison semble déjà revivre. On entend respirer, on entend marcher. Écoute, j'entends parler derrière cette porte. Vite, réponds vite, où te verrai-je? Dans le parc près de la fontaine des aveugles. Veux-tu, viendras-tu? Oui. Ce sera le dernier soir. Je vais voyager comme mon père l'a dit. Tu ne me verras plus. Ne dis pas cela, Péléas. Je te verrai toujours. Je te regarderai toujours. Tu auras beau regarder, je serai si loin que tu ne pourras plus me voir. Qu'est-il arrivé, Péléas? Je ne comprends plus ce que tu dis. Va-t'en, séparons-nous. J'entends parler derrière cette porte. S'est sauvé et que la maladie, la vieille servante de la mort, a quitté le château. Un peu de joie et un peu de soleil vont enfin rentrer dans la maison. Il était temps, car depuis ta venue, on a vécu ici qu'en chuchotant.
à présent tout cela va changer. À mon âge, et c'est peut-être là le fruit le plus sûr de ma vie. À mon âge, et à qui je ne sais quelle fois la fidélité des événements. Et j'ai toujours vu que tout être jeune et beau créait autour de lui des événements jeunes, beaux et heureux. Et c'est toi maintenant qui vas ouvrir la porte à l'air Viens ici. Pourquoi restes-tu là sans répondre et sans lever les yeux? Je ne t'ai embrassé qu'une seule fois jusqu'ici, le jour de ta venue. Et cependant, les vieillards ont besoin quelquefois de toucher de leurs lèvres le front d'une femme ou la joue d'un enfant, pour croire encore à la fraîcheur de la vie et éloigner un moment les menaces de la mort. As-tu peur de mes vieilles lèvres? Comme j'avais pitié de toi ces mois-ci. Je n'étais pas malheureuse. Laisse-moi te regarder ainsi, de tout près, un moment. On a tant besoin de beauté aux côtés de la mort. Hélios, par ce soir, tu as du sang sur le front. Qu'as-tu fait? Tu es passé au travers d'une haie d'épines. Baissez un peu la tête, Seigneur. Je vais essuyer votre front. Je ne veux pas que tu me touches, entends-tu? Attends! Je ne te parle pas. Où est mon épée? Je venais chercher mon épée. Ici, sur le frivier. Apporte-la. On vient encore de trouver un paysan mort de faim le long de la mer. On dirait qu'ils viennent tous à mourir sous nos yeux. Eh bien, mon épée,
Pourquoi tremblez-vous ainsi? Je ne vais pas vous tuer. Je voulais simplement examiner la lame. Je n'emploie pas l'épée à ses usages. Pourquoi m'examinez-vous comme un pauvre? Je ne viens pas vous demander l'aumône. Vous espérez voir quelque chose dans mes yeux sans que je voie quelque chose dans les vôtres. Croyez-vous que je sache quelque chose? Voyez-vous ces grands yeux? On dirait qu'ils sont fiers d'être riches. Je n'y vois qu'une grande innocence. Une grande innocence. Ils sont plus grands que l'innocence. Ils sont plus purs que les yeux d'un agneau. Ils donneraient à Dieu des leçons d'innocence. Une grande innocence, écoutez. J'en suis si près que je sens la fraîcheur de leurs cils quand ils clignent. Et cependant, je suis moins loin des grands secrets de l'autre monde que du plus petit secret de ses yeux. Une grande innocence, plus que de l'innocence. On dirait que les anges du ciel y célèbrent sans cesse un baptême. Je les connais, ces yeux, je les ai vus à l'œuvre. Fermez-les, fermez-les, je vais les fermer pour longtemps. Ne mettez pas ainsi votre main à la gorge. Je dis une chose très simple. Je n'ai pas d'arrière-pensée. Si j'avais une arrière-pensée, pourquoi ne la dirais-je pas? Oh, oh! Ne tâchez pas de fuir ici. Prenez-moi cette main. Oh! Vos mains sont trop chaudes. Allez-vous-en, votre chair me dégoûte. Allez-vous-en. Il ne s'agit plus de fuir à présent. Vous allez me suivre à genoux devant moi. Ah, ah, vos longs cheveux, elles enfin quelque chose. À droite, et puis à gauche, et puis à droite. Absalom! En avant, à l'arrière, jusqu'à terre, vous voyez, je vis déjà comme un vieillard. Ah, ah, ah. Colo, vous ferez comme il vous plaira, voyez-vous. Je n'attache aucune importance à cela. Je suis trop vieux. Et puis, je ne suis pas un espion. J'attendrai le hasard. Et alors, oh, alors, simplement parce que c'est l'usage, simplement parce que c'est l'usage.
qu'a-t-il donc? Il est ivre. Non, non, mais il ne m'aime plus. Je ne suis pas heureux.
que moi. Elle est plus lourde que tout le monde. Elle est plus lourde que tout. Je vois ma balle tourmenter le rocher et de méchantes pierres. Et je ne puis pas y attendre. Mon petit bras n'est pas assez long. Et cette pierre ne veut pas être soulevée. On dirait qu'elle a des racines dans la terre. Oh, oh, j'entends pleurer les moutons. Tiens, il n'y a plus de soleil. Ils arrivent, les petits moutons. Ils arrivent. Il y en a. Il y en a. Ils ont que du noir. Ils se serrent. Ils se serrent. Ils vous pètent. Il y en a qui voudraient prendre à droite. Ils voudraient tous aller à droite. Ils ne peuvent pas. Le berger leur jette de la terre. Ah, ah. Ils vont passer par ici. Je vais les voir de près. Comme il y en a. Maintenant, ils se taisent tous. Berger, pourquoi ne parles-tu plus? Où vont-ils? Berger, berger. Où vont-ils? Ils ne m'entendent plus. Ils sont déjà trop loin. Ils ne font plus de bruit. Ce n'est pas le chemin de l'Italie. Où vont-ils dormir cette nuit? Oh, oh, il fait trop noir. Je vais dire quelque chose à quelqu'un. C'est le dernier soir, le dernier soir. Il faut que tout finisse. J'ai joué comme un enfant autour d'une chose que je ne soupçonnais pas. J'ai joué en rêve autour des pièges de la destinée. Qui est-ce qui m'a réveillé tout à coup? Je vais fuir en criant de joie et de douleur, comme un aveugle qui fuirait l'incendie de sa maison. Je vais lui dire que je vais fuir. Il est tard, elle ne vient
ferais mieux de m'en aller sans la revoir. Il faut que je la regarde bien cette fois-ci. Il y a des choses que je ne me rappelle plus. On dirait par moments qu'il y a 100 ans que je ne l'ai plus vue. Et je n'ai pas encore regardé son regard. Il ne me reste rien si je m'en vais ainsi, et tous ces souvenirs, c'est comme si j'emportais un peu d'eau dans un sac de mousseline. Il faut que je la voie une dernière fois jusqu'au fond de son cœur. Il faut que je lui dise tout ce que je n'ai pas dit. Péléas. Mélisande, est-ce toi, Mélisande? Oui. Viens ici. Ne reste pas au bord du clair de lune. Viens ici, nous avons tant de choses à nous dire. Viens ici, dans l'ombre du tilleul. Laissez-moi dans la On clarté. pourrait nous voir des fenêtres de la tour. Viens ici, ici, nous n'avons rien à craindre. Prends garde, on pourrait nous voir. Je veux qu'on me voie. Qu'as-tu donc? Tu as pu sortir sans qu'on s'en soit aperçu. Oui, votre frère dormait. Il est tard, dans une heure on fermera les portes. Il faut prendre garde. Pourquoi es-tu venu si tard? Votre frère avait un mauvais rêve. Et puis ma robe s'est accrochée au clou de la porte. Voyez, elle est déchirée. J'ai perdu tout ce temps et j'ai couru. Ma pauvre Mélisande, j'aurais presque peur de te toucher. Tu es encore en haleine comme un oiseau pour chasser. C'est pour moi que tu fais tout cela. J'entends battre ton cœur comme si c'était le mien. Viens ici, plus près de moi. Pourquoi riez-vous? Je ne ris pas, ou bien je ris de joie sans le savoir. Il y aurait plutôt de quoi pleurer. Nous sommes venus ici il y a bien longtemps. Je me rappelle. Oui, il y a de longs mois. Alors je ne savais pas. C'était pourquoi je t'ai demandé de venir ce soir. Non, C'est peut-être la dernière fois que je te vois. Il faut que je m'en aille pour toujours. pourquoi dis-tu toujours que tu t'en Je vas? dois te dire ce que tu sais déjà. Tu ne sais pas ce que je vais te dire. Mais non, je ne sais rien. Tu ne sais pas pourquoi il faut que je m'éloigne. Tu ne sais pas que c'est parce que je t'aime. Je t'aime aussi. Oh, qu'as-tu dit, Mélisande? Je ne l'ai presque pas entendu. On a brisé la glace avec des fers rougis. Tu dis cela d'une voix qui vient du bout du monde. Je ne t'ai presque pas entendu. Tu m'aimes aussi. Depuis quand m'aimes-tu? Depuis toujours, depuis que je t'ai vu.
jamais entendu jusqu'ici. On dirait qu'il a plu sur mon cœur. Tu dis cela si franchement, comme un ange qu'on interroge. Je ne puis pas le croire, Mélisande. Pourquoi m'aimerais-tu? Mais pourquoi m'aimes-tu? Est-ce vrai ce que tu dis? Tu ne me trompes pas, tu ne mens pas un peu pour me faire sourire. Non, je ne mens jamais, je ne mens qu'à ton frère. Oh, comme tu dis cela, ta voix, elle est plus fraîche et plus franche que l'eau. De l'eau pure sur mes lèvres, on dirait de l'eau pure sur mes mains. Donne-moi tes mains, oh, tes mains sont petites. Je ne savais pas que tu étais si belle, je n'avais jamais rien vu d'aussi beau avant toi. J'étais inquiet, je cherchais partout dans la maison, je cherchais partout dans la campagne, et je ne trouvais pas la beauté. Et maintenant, je l'ai trouvé, je l'ai trouvé. Je ne crois pas qu'il y ait sur la terre une femme plus belle. Où es-tu? Je ne t'entends plus respirer. C'est que je te regarde. Pourquoi me regardes-tu si gravement? Nous sommes déjà dans l'ombre. Il fait trop noir sous cet arbre. Viens dans la lumière, nous ne pouvons pas voir combien nous sommes heureux. Viens, viens, il nous reste si peu de temps. Non, non, restons ici. Je suis plus près de toi dans l'obscurité. Où sont tes yeux? Tu ne vas pas me fuir. Tu ne songes pas à moi en ce moment. Mais si, je ne songe qu'à toi. Tu regardais ailleurs. Je te voyais ailleurs. Tu es distraite. Qu'as-tu donc? Tu ne me sembles pas heureuse. Si, je suis heureuse. Mais je suis triste. Quel est ce bruit? On ferme les portes. Oui, on a fermé les portes. Nous ne pouvons plus rentrer. Entends-tu les verrous? Écoute, écoute. Les grandes chaînes. Il est trop tard, il est trop tard. Oui, voilà, ce n'est plus nous qui le voulons. Tout est perdu, tout est sauvé ce soir. Viens, mon cœur bat comme un fou jusqu'au fond de ma gorge. Écoute.
Quelqu'un derrière nous. Je ne vois personne. J'ai entendu du bruit. Je n'entends que ton cœur dans l'obscurité. J'ai entendu craquer les feuilles mortes. C'est le vent qui s'est tu tout à coup. Il est tombé pendant que nous nous embrassions. Comme nos ombres sont grandes ce soir. Elles s'enlacent jusqu'au fond du jardin. Ah, qu'elles s'embrassent loin de nous. Regarde, regarde. Ah, il est derrière un arbre. Qui? Colo. Colo? Où donc? Je ne vois rien. Là, au bout de nos ombres. Oui, oui, je l'ai vu. Ne nous retournons pas brusquement. Il a son épée. Je n'ai pas la mienne. Il a vu que nous nous embrassions. Il ne sait pas que nous l'avons vu. Ne bouge pas, ne tourne pas la tête, il se précipiterait. Il nous observe, il est encore immobile. Va-t'en, va-t'en, tout de suite, par ici. Je l'attendrai, je l'arrêterai. Non, Attends, non. il a tout vu, il nous tuera. Quand